Lah, pada tidur. Bebe bangun. Bang, bangun bang, sahur bang, sahur. Anis lama sih datangnya. Tahu, lama bener. Atau gimana ya, kan tadi Anis sudah masak alarm, terus HP-nya mati, jadinya Anis lupa. Itu, lalu apaan? Tuh, lihat aja tuh apa. Aduh, wah, telur doang. Kagak ada yang semoga jasa kata gua. Aduh. Ayo makan tuh. Ayo makan ya. Udah ya. Dulu, doa dulu. Udah bang, pimpin doanya bang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Amin. Ya. Ajan. Ajan lagi. Gimana bang ini bang? Makan nggak? Makan sendiri tuh. Tuh sini. Tuh, lama. Ayo pulang tuh, tuh. Ayo. Di, atau gimana orang kesiangan sih. Tinggal sendirian gua. Udah lah, udah pulang aja lah.